gyda'r gelyn am yr hwylo, greu'r helynt, gorwys er wedi cywys, colli amynydd, gwrthrefi exit. Mas am well I ddod ar am nawr. Felly mi fyw heb nod, ond rhaid fi cofio cyn fi sydd. Dwi'n ifanc nawr, ond am bai hyd, a mae'n apethydd. Dwi'n anghofio, ten dwi'n cael fy, a fy'n atgoffa. Iawn, da ni cem llwyfan yn llwyfan y perfformio Steddfod yr Urdd ac yn gwmni ni ma Mellt, yma i boys? Helo, ie. A dwi'n gwybod bod chi'n pori trwy rhifyn diweddara Selar, hot off the press. Mae y rhifyn diweddara wedi cyrraedd maes Eisteddfod cyn unrhyw le arall, felly ydych chi gyda'r cyntaf i ddarllen y Selar. Llun o ti di hwnna ar y clawr, Glyn? Dwi'n credu, ie. Mae'n debyg I ti. Billy Morley o fi. Ie, Billy Morley. Wel. Mae'n eitha priodol bod chi'n fflicio trwy Selar, achos mae yna gyfweliad gyda Mellt yn y rhifyn yma o Selar, yn does? Ie, mae'n neis iawn, diolch yn fawr am y geiriau caredig. Ac photoshoot bach neis iawn, lle wnaethoch chi wneud y photoshoot yna? Yn tîni, ie. Sy'n chi? Caerdydd? Ie, yn Caerdydd, ie. Yn y gardd yn tîni. Lyfli, da iawn. Betsan, ffotograffydd y Selar oedd y gyfrifol am y shoot yna. A os ydych chi eisiau gweld mwy o lyniau o'r shoot, fydden nhw ar gwefan Celf Calon. Rhowch googlad bach I Celf Calon a diolch chi ar y traws nhw. Felly, ydych chi nesaf y llwyfan perfformio fan hyn yn Steddfod yr Urdd. Ydych chi wedi chwarae sawl gwaith I ni yn Steddfod yr Urdd, ynddo? Ie, fi'n credu, ie. A sut awyrgylch sydd yma? Ie, mae'n neis, mae tywydd yn lyflu, so mae lot o pobl mas yn mwynhau, mae llwyfan yn agored a stuff, so gobeithio bydd yna pobl yn mwynhau eistedd mas. Ydych chi'n gigytu byd dros yr haf mewn gwyliau ag ati? Ie, mae da ni eitha prysur dros y haf, mae da ni stuff Steddfod mis Awst, lot o gigs wedyn gwmpas Caerdydd a gwyliau eraill Cymraeg wedyn fyd. Ie, jyst brysur iawn, A gwyliau yna'n cynnwys Philly Fest, wrth gwrs? Ie, Philly Fest, ar y 9fed, fi'n credu. Ar y 9fed, yn Castell Philly. Dych chi wedi chwarae mewn castell o blaen? Dwi'n meddwl bod chi wedi. Ni wedi chwarae yn Aberystwyth. Na, ni'n mynd I ddeud. Castell Rock. Ie. A dy frawd di Glyn oedd yn efo trefnu Castell Rock. Ie. Sam oedd yn trefnu. Fi heb chwarae castell. Do? Ti wedi? Na, fi heb. Ti heb? Oedd yna cyn wedi. Ond bydd o'n gig nos mewn castell, so bydd o bach o wahanol yn byd I... Ni ar chwarae fe. Gret. Ond dwi'n gwybod bod chi wedi bod brysur iawn, ydych chi newid rhywbeth eich album cyntaf, gwrs, mis diwetha, mis Ebrill oedd hwnna, ynddo? Mae'n hawl pan ti'n ifanc. Sut mae'r ymateb wedi bod i'r album? Ie, really dda. Lot well nag oeddwn i'n meddwl, really. Mae pawb jyst wedi bod mor neis amdano fe. Mae pob kind of... Ie, mae reviews I gyd wedi bod yn really dda. A ie, fi jyst mor falch bod pobl yn licio fe. Oedd wedi cymryd eitha hir I ni roi at I gilydd. A ie, mae jyst yn neis bod wedi mynd yn dda. Pam bod wedi cymryd cyhyd I chi I recordio'r album yma? Wel, nath y boes arall oedd yn y band, nath nhw gadael jyst ar ôl ni ryddhau yr EP cyntaf. So wedyn, oedd Jake wedi dysgu chwarae drums a o'n I nôl ymlaen wrth o Aber a Caerdydd I recordio. So oedd e jyst wedi cymryd bach o amser o ran pryd o'n i'n rydd I wneud pryd o'n May yn rydd a stuff o'na. Ond ie, fi'n credu, ar ôl I ni symud I Caerdydd yn eitha quick, so nath ni benni popeth off a wedyn oedd yn barod. Wel, mae'r ymateb o beth dwi'n gweld I bod yn ffantastig. Mae yna cwpl o mentions i'r album yn yr rhifyn diweddar y Selar sydd ddim actually yn rhan o gyfweliad chi. Mae pobl yn sôn amdano fel album, un o'r albums gorau maen nhw wedi clywed eleni yn sicr. Felly,
llongyfarchiadau mawr ar hynny. So be di'r cynllun rwan I Mellt ta? Wel, ni'n recordio yn hun ar hyn o bryd, yn y tŷ. Ni wedi bod gweithio yn y studio space ni yn y tŷ gatre. A mae fe lot well nawr na gwybod. We'n newid stuff o gwmpas. Just neud y well I mixo. Just fel logistics. A da chi wedi bod yn gweithio efo cwpl o bands eraill? Papur Wel da chi wedi bod yn gweithio efo? Do, nathon ni neud demos Papur Wel, wedyn nathon ni neud y sengl nath dod mas cwpl wythnosau nhw. A ni wedi bod yn gweithio dy argraff. argraff. Wow. Gret. Sut mae argraff I weithio efo nhw? Really good. Just ffrindiau ni, really. Just chill o mas. Ffrindiau ni cyfforddyn, gweithio so... Pretty easy. Bach fel gweithio dy Papur Wel. So, da chi just fel ghetto ar gyfer bands lle mae pawb yn cwrfynu, jamio, a wedyn, fan nhw'n just recordio demo bach, a wedyn... Pretty much. I don't know, pobl just yn troi lan yn tini, dy bod cans and stuff. Can I come in? Cans yn guitar. Ti beth I gwrthod nhw, really. Yna di gysyn nhw'n rhannu'r cans. So, cwestiwn ola, mae'r album yn ymdrin tipyn a Aberystwyth yn dydi? Ydy. A mae hwnna wedi bod yn thema eitha amlwg yn eich gerddoriaeth chi erioed mewn gwirionedd. Ond da chi wedi setlo yng Nghaerdydd erbyn hyn, a chi'n sôn am y criwiau da chi'n cymysgu fy nhw'n Nghaerdydd ag ati, cwcio fyny efo nhw. Faint da chi'n golli Aberystwyth, boys? Eitha lot. Fi heb bod gatre, really, wel, dim fel gatre I gweld mam a dad ar ci ers dolyg. Na. So, ni jyst I bod yn fel really fishy, basically, a ni heb. So, fi'n really colli ar fe, actually. Ti'n cael fel sgwrsiau FaceTime neu rhywbeth o'r ci? Na, ma hynna actually bod yn really horrible. Mae dan ni clustod gatre sydd ar y gwyneb. Oes! Oli, a ti'n gallu rhoi coach i'r ci bob yna hyn. Na ni. Wel, pe bynnag da chi'n barod I sefyd nôl I Aberystwyth, boys. Fyna groeso mawr I chi yno eto. Diolch yn fawr, boys. Mwynewch y set. Gyda ti yn dechrau gweiddi Drwy'r byddai mada Tan ddim yn tegen A nes I ffeindio mas Sy'n faes i'r sgwrs Bod ti'n waith Yn rebel ar ifan Mae na pethau Dwi'n anghofio Tan dwi'n cafn A fy'n atgoffa A dwi'n atgoffa Rwy'n chi gofio Bod na fwy mas Ti hwn ti gonwy A lefa na gwrdd i'r sy'n cago Stereo I live when my guilty living cargo Dwi'n anghofio Tan dwi'n cafn A fy'n atgoffa A dwi'n atgoffa Wrth chi gofio Bod na fwy mas Ti hwn ti'n gofio A nefa na gyd i'r ydyn cadw Sent yn isa am a stereo A nefa na gyd i'r ydyn cadw Diolch yn fawr, mwynhewch yr Eisteddfod.